sen kaselehlie oh kapakap mwahu ong koaros. Oh mehkoaros, kaping oh wahu ong Samatail Koht pwehki kapaien mour me mehlel pein ketikihong emenemen kitail, kitail en kak iang konohdi ehu pahn kak. Pwe en kak doula I pahn pekihda ma ei tungoal sakaradahn wahu pahn patehngete sakarada me tiengehr pwehki ansou oh oaralap e inenen tehla. Pwukoa wet me pwihn patohwanehr de ketikihong ieier nan sounpwong kepiero Nopempe mehlel, e wia irair de iren kasukuhl laud mehlel ong pein ngehi. Pwehki ma I pahn kin tehk mwahu nan pere ansou kiset, palilaud senior pastor de wahnpoaron, wahnpoaron kan, palipoaron kan, koarusie kahrehda opportunity wet I pil kapingki. Eri pwehki kaidehn I president, ahpw sawaso I pil pahn patohwan pekipekihte pwehki sounkaweid me inenen ngehn. Eri re ketin kupwure pwe uwen me I pahn kak kaunopada en kak iang wia kisehn mehn doadoahk me men medemedewe ong nan pahr kapw wet ong pwehn kak tapiada atail training, iei training keieu. E sansal me nan tepda program kan, loulou kan mehlel, ngilen kisin takai kan me sansal, palilaud koapworopworki me kaping me palilaud. Pwehki mehlel pahr me kitail koaros pil iang konohdier, oh mehlel oaralap ieu me se soangen diarada pwehn wia rehn pahn mangih kitail nan pahr wet. Me iei Sises. Kitail patohsangehr nan sounpwong me iei Sises ipwidiongehr sampah wet. Nin duwen kaweid kan me tiengehr mwohi, liho kawehwehdier me inenen wia special. Kitail patohwan ni atail pein patoh, special e kak wia lingan, kesempwal, kaperen, soangsoangen pein atail kawehwe. E kak wia mehkot laud, mehkot tikitik, de pil mehkot mengei. Ele pein ei tungoal kawehwe a pahn patohsang ni kisakis. Eri sang ni kisakis wet, ia mwomwen atail pahn song. Ele wasa siluh me I men sair, lel ni ei kaukaunop ei tungoal sawas, I kihong madamadau ieu oh me iei seri kei me I pahn songen kawehwe. Me elehda madamadau kei me patohdo iei madamadau doadoahk ke, ke kin sosohng duwen irail kan me kin wia wonge, peikade. Mehn sosohng wia ieu me kapinta kan kin doadoahki de tuhke kan, oh kuloak, pwehn kin wia kisehn mehn sosohng. Eri ong ni mehn sosohng en ke, e sansal me irail kan me kin wia mehn sosohng, re kin songki ia uwen pilawa, de pil soahng kan me re pahn kak doadoahki pwehn wiahda mehkot me unsek de mie katepe. Eri e sansal sang nan pwuken Melkahka irelaud 23 sang iretikitik 1 lel, patohla lel 5, e kaukawehwe duwen kepo e kin pingdi ansou koaros, overflowing, sapwellimen Kauno kisakis kan, de kisakis mehlel pwehki sapwellime Iehros me ketikihdo, duwen e kin sohte kak, sohte kanengamah, e kin overflow, pingdi ansou koaros. Eri e sansal sang ni mehn kepo me I sohte kak doadoahngki kisin kepo pwehn wiahki ahi mehn sosohng kisakis me Kauno ketikihdo. Ong mehn sosohng keriau me nein kapinta kan, e sansal me re kin songki ihmw de tuhke kan pwehn kak wiahda doasoan ehu me pahn kak teng de pil pwoatet. E kin kak songada reirei, tehlap, de pil ile. Pil nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me sapwellimen Kauno limpoak e inenen ilehsang nanleng kan. Kahrehda kitail sohte kak doadoahngki mehn sosohng wet pwehn kak song sapwellimen Kauno limpoak. Keidiong oh mehn sosohngpen kuloak. Sansal me mwein mie me pahn song en merialen eh sawas en rahn wet, en wahnpoaron eh sawas en ehuehu rahn akan nan rahn sarawi kan, sohte lipilipil. Pil pahn nan pwuken pahpa kan, lel pahpa kan, 103, iretikitik 13, e sansal me limpoak en Koht kin duduwehte kohkohlahte, oh e pil poatopoat me rehi dihp koaros. Me wehwehki me I sohte kak doadoahngki kuloak pwe I en kak songki ia uwen en Kauno limpoak ong ie, ahpw mehlel kisakis pein ketikihdohng kitail. Eri, ni oaralap, ia wasa mehn sosohng pwukat kohsang ie? Eri pilada Sohn irelaud 3, iretikitik 16. Pwehki ong ei tungoal seri Sunday school ko, iren Pwuhk Sarawi me re keieu maiong. Eri pwehki en dehte wia me iren pwuhk ieu me re memorize lahr de wadlikihlahr pwe ren kin kakete sapsapengki sounpadahk kan, ahpw en wia dipwisoun doadoahk ieu me pein irail kak pein iang kaukawehwe de popouse ni arail pein wehwe. Me I pahn pekihda ansou kiset, ni atail pahn ehupene Sohn irelaud 3, iretikitik 16, e mahsanih, Pwe iei duwen Koht eh ketin kakehlaka sampah, me e ketikihdo sapwellime Ieros, pwe mehmen me pwoson en dehr saramala, a e ahneki mour soutuk. Eri ele ih kisakiso me ipwidier nan Tisempe, pwe kitail en kak mengeiong ahneki mour soutuk. Ihs me pahn kakehr soangen mehn sosohng wet? Ihs me pahn kakehr dahme Kauno kisekisehkin kitail? Kitail sohte pahn kak songedi. Ele mwein kitail sohte anahne song, ahpw ih me kesempwal kitail en kak iang kehn. Eri, kitail tapihkihda koul me patohwan Jesus Loves Me, This I Know. E inenen teng rehtail mwahu duwen limpoak wet. Eri ia mwomwen atail pahn iang kehn? Pwehn sang ni pein ei tungoal pepehm, lepin pwuloi me mahsanih loalloale. Ih wasa, ih lepin pwuloi wet me I kin iang kesempwalki sang nan iren pwuhk Sohn irelaud 3, iretikitik 16. Pwehki loalloale pil wia lapalahn tehlapin kawehwe ong emenemen kitail. Duwen ei pahn pein sawaski loalloale, I kehnda mehlel ansoun mehla, ansoun seiloak, de mehlel ansoun dohpeseng en aramas. Eri, I pil kamehlele me kitail koaros nan wasa kiset, ansou kiset, mie ansou ieu nan atail mour me kitail kehn loalloale. Eri ma iei kitail kehnehr loalloaleo, a kitail pil iangehr kehn loalloale me Kauno wiahiong kitail aramas pohn sampah, ketikihdo sapwellime Ieros. Eri ih loalloale wet, ei song en peki kitail en kak kawehwehiong sapwellimatail seri kan loalloale. Pwehn kak wia mehn kahlemengih, pwe I pil koapworopworki me pein seri kan pil arail kawehwe loalloale pil mie. Ihte pwe ine deila duwehte kitail me laud kan de me pah kan, ahpw mieier soangen mwomwen mwohmwi kehn loalloale ieu rehrail. Nan pwuken Episos irelaud 3, iretikitik 18, e mahsanih, pwe kumwail, oh sapwellimen Koht me pilipil kan koaros, kumwail en kak dehdehki ia uwen lauden limpoak en Krais, duwen eh tehlap, eh reirei, oh ile, oh pil loal. Eri ih kisehn loalloale wet me Kauno ketikihong kitail, pwe kitail en kak pein wiahki pein atail mehn sosohng, pwehki e sansal nin duwen ei mwurin sair, kitail sohte pahn kak songedi limpoak wet me Kauno ketikihong kitail nin duwen eh ketikihdo sapwellime ieros. Oh pwe en kak kairala, I pahn kaimwisekihla pwuken Episos, iralaud 3, iretikitik 19, e mahsanih: I pil kapakap pwe kumwail en kak lehlehkihla sapwellime limpoak, mehnda ma sohte me kak lehlehki ni unsek, oh pwe kumwail en rasehngala Koht ni unsek. Ih met ni mwotomwot me Kauno kak kitail en kak ketikihda, Kauno en ketin kakairada sapwellime mahsen. Kalahngan en Mwuri Allen. Kitail pil pahn ketilong mwohtail ong nan ehu ire, oh I pil pahn pwurehng lukehiong ni senior palidiren kaweid kitail nan I pahn patehngete kaweid kaselel me sang sapwellimatail president en pahr wet. Oh pil iang kasalehda duwen kesempwal en Sises Krais. Ahi experience me I kamehlele me e pahn kak wia mehn kaweid ong kitail sounpadahk en Sunday school kan. Ni ansou me I pil tipda pohn deke Pingelap, I kin iang Sunday school, oh mie kawehwe riau me I pwilih. Keieu kawehwe, lohpwuhn Krais inenen unsek. Unsek mehlel, sohte ehu peidek me ke pahn kak peipeidengki lohpwuhn Krais, unsek. A ehu kawehwe me I kin kalap rong, keriaun kawehwe, ma I ketihwo, I pahn isihsla rehn Kauno. I masak. Ma ke pahn peik, ke pahn isihsla. Ma ke pahn pirap, isihsla. Eri, kihong ie peidek laud. Pwe kerenieng rahn koaros I kin kak wiahda mehkot sapwung. Eri I kin toutouki loalei. I pahn isihsla, I pahn isihsla, I pahn isihsla. A kalahngan en Kauno, pwe e kalkalaudehla me tikitik me mihmi me oh. Eri, duwen ahi kin uhdahn rong lohpwuhn Krais e unsek, mwein ma mie me wehwehki ngehi, a pahn kak wehwehki dahme I pahn songen kawehwe. Aht wasahn kotala mwein, I mwato me imwen ahi pahpa me aht wasahn kotala mwein pahn imw sarawi nenen. A warek me se kin doadoahngki mwein nan ahlo. Eri e pahn leldiong ansou me pwe se sohte apwal depe. Mie ansou kin sohte karisihn. A se pahn kin awiawi soh, pwe karisihn en kak usikda. Eri ma nohno pahn wiahda lamp en lohpwuo me leh, apwal en wisik. Pwe ke pahn pedoite. Eri ke pahn nipwong. I pahn kin soangen pangin ahi nohno, a uhdahn e meir. A kohwei pwe Kauno ieiang. Eri I pahn kin pedoite uhdahn rot. Pwe ni, a mai, a eri kin uhdahn duwehte ke sehse. Ihte ahlo I pahn soangen ahng, iet pehne pahn kin mihla soh. Uhdahn kehliki lohpwuhn Sises, pwehki lohpwuhn Sises unsek. A ma kisin mwarong pahn lohpwuhn Sises. Ni no pahn uhdahn Eklesia kan. Irelaud 2, iretikitik 15, me mahsanih, kitail uhdahn mehn Suhs kaidehn mehn liki me dipa. Ahpw kitail ese me aramas emen kin pwungla rehn Koht sangete ni eh pwoson Sises Krais. Ahpw kaidehn sang ni eh kin kapwaiada audepen kosonned en Moses. Eri ahi diarada wasahn dau, kalahngan en Kauno, wehwehki I ese me I kin pira. I ese me I pei. Eri pwehki Krais e pahn mahkohng ie. Ahi nannanti pwe I en kapwaiada, I en tiahk mwahu rahn koaros pwe ahi pahpa nohnohn peren oh kaunohn peren sohte ita. Ahi me I kapingkihong Kauno, iet pepouslahng. Pil kitail, kitail pwoson Sises Krais pwe kitail en pwungla rehn Koht sang ni atail pwoson Krais. Ahpw kaidehn sang ni atail kapwaiada audepen kosonned. Kalahngan en Krais. E unsek. Eri atail pahn wia sounpadahk en Sunday school, kitail ansou koaros kitail uhdahn direklahng Sises. A ieremen kamakamasang neitail seri kan me ke pahn isihsla pwe iet, iet, iet. E sohte suwed atail pahn kin kapwaiada mwahu, pwe kupwuren Kauno kupwurki kitail en kin mwahu pwung. Ahpw e sohte itar, ni ahi pahn kesihnen mwohn Krais, kosonned sohte, kaidehn kosonned me pahn mahsanih, ahpw Krais. Kalahngan. Who's able to